Tá go mar sin chuide ha mí fáidir roiisteach agus gur mágah fes bheith láthir agus mo bhhaigh go háirithe leis an Dr. Trevor Herbert a bheith man na caintineh. Tá dochtúireacht ag Trevor ó choláisina tríóide, dochtúireacht a bhain sé amach an gábhí sa dóíag, mótífanna agus íomhhainneach mílete sa dáin díireach a bhí mar heideal ar an tráchta sin. Agus tá hinne le tá sé well no go leor an líag sin nach tú go chláiste fádraigh ar dús agus tá sé inis gan dát linne nach chuirne antá go sé linne agus tá Trevor linn in Fiontar gan na Gaeilge ón in chorprú le agus ó héh gan dát ní bhain go mí sé pléile cuasaí tangan ach múna sé cuasa taide chomá ar an team acadúil sin aige ar an dáin díireach. Is stocha go háirithe na simna taide Trevor buine siad leis an dáin díireach agus leis na mótífanna san ilíocht clásicach. Mar sin gan na héile muile gur míad Trevor tá sé deasta héin an chéad in an semester seo an teach seo atá caintlinn sa mar sin tá fear na fáilte rót agus fága mé fótaine. Trevor, yeah, go míle agus ein sin fór. Tásúla gom nach liga mé sif. So fáilte roiisteach chairde, nniu tá mé géirí súl a chah ar an dáin seo íomh mo chríide ceann Bhriain agus mar dúirt sin géirí súla chah ar an Úsáid Úsáid Bhriain Bhóroimhe mar chéile comparáide sin focail chum mé héin nó eisiomláir go leis go do Bhriain ó Néill sa dáin íomh mo chríide ceann Bhriain. Na beidir gur chóir íe mo chríide ceann Bhriain a hart ar in night the Brian's head is the care of my heart. Mullen O'Reen doing thesis derni dachait. Gohor doing Brian's head is a stranger to my heart. I live on gate Lena and show. Okay, so the ruddy shop Williams a flay and show. Now they're cooler on down and uyer of some fortune. Structure on down I hain. Úsáid Bhriain Bhóroimhe mar eisiomláir sa dáin díreach sa tríú híos déag is níos dearnaí, tagatí do Bhriain Bhóroimhe go leis go Íse, tagatí fulasacha agus tagatí neamholasacha agus sin beidir na fáhanna go gcuireann Giolla Brighde Midhe an iiri sin béime ar Bhriain Bhóroimhe sa dáin seo. Okay, is sé Giolla Brighde Midhe an file is flirty, atá agin an tríú híos déag ach in anón sin mar Dar Williams in agran ercha Dante of the events of Giolla Brighde's life we know virtually nothing. Is ódún gorucha in order trothe gon de Hierón is go si gníomhach óm líon míle gáchéid trocha go míle gáchéid seachtas dó nuair fuair sé bás. Ingrid Vasting in Avon a róh MHACHA an dáin is déirní dachait a agin mas fír gur bé héin scríb. Tá gáhán is fihe ar fad leice ar Giolla Brighde, de ná in almost a bhilchan I chonal, cuaig dá relahúnde, gáhán in almost a bhilchan I Néill, dá an duine do winter I Garmlaí, winter I chruthúr, winter I anlún, agus winter mavik MHACHA mar lumen in tuisce. Okay? Tá dá cháú ann a heachtere a hiig an róh in Augustine an fidig céir an dá leice ar freisin agus dóid a míhall hoin in transmission meter and language some observations of the poetry of Giolla Brighde Midhe nach Giolla Brighde Midhe a chum an dáin sin in éair ach file an carú hís déig. Darla Nicholas Williams gur bé an dáin seo íomh mo chríide ceann Bhriain, the best known of Giolla Brighde's. Okay, Marvna ar Bhriain an Néill rí Néill óin agus éan is agus bhí antóir ar an dáin go leis lilinn an ama seo. Tá sé cuimhithe in 8 lábhscríbhinn san omlan agus tá gá hagart 10 dós an omlan na tráchtaí grammataí agus a rís dar le chuin sin dáin is minice a dagrí dós na tráchtaí grammataí leis an dá hagart 10 sin. Ní hamháin sin a sé an dáin is fuide atá agin an tríú híos déag agus ma haí héin tá sé Thairbhe úsáideach mar dáin chun mótífanna agus tus go lútear beag nach gach seanra mótífa an. Okay? Mar lu mé dusach sé Briain Néill ruúig Néill nó Briain chacha an dúin ábhar an dáin seo. Bhí an Briain seo bhí sin rí ar chinéil óin
ó 1838 go 1860 agus in rí éidirn ó 1858 go 1860 mar máthútar ahantas dó sin. An bu is mó a thug consola sé ná cha cumrí nó cha comparáide I dtír ón I 1891 agus ní dóinne go an lugarm sin na fáil lugarm punca I go fóil agus an cha sin nuútar é in ar ná héin sin tús a réime mar rí. Sa cha sin bhua sé de méil seachtain ó dónú ríchin a lón ar chóna óg mar cheartig me chochan a bhí ina rí ar chenéil ó an gotí sin agus mar thura dair leis smacht I Néill I riocht chinál óan a gangnú as sin amach. Okay, mar there James Hogan, the death of Donald O'Loughlin, together with 10 other prospective kings of his house, at one fell blow effectively terminated the succession of the O'Loughlin branch of the Aoidhe dynasty. After this disastrous battle, they never again would appear in the succession. Morgan Buasha is doig gefeitach shivará nach meach mór ó Néill ag mar sin dinnetas na sin is call a bhí ag Brian ó Néill. Bhí star vasca ag Brian in dhé sin, bhí sé mar tionchar a chinál chonol I chonol idir chonol agus ar chonacht agus bhí sé ag gur I gine onrathe na nniusta sí agus na gáil go meisceil ar chuig go óla ach ina bhír ní mór an dulcin cín ó dhéanamh aige. Rubba húnta sí a rin sé ná an crinniú a dagar sé I Gaeilge isce chun de ar manach sa bhí 1858. Chur sé cóthúiliocht le chéile de taig go Briain, tíar na huamhain a í chun de chláir, agus MHACHA ó chruthúir machrí chonacht is tugadh aithneas dó mar ardlaí éireann an uirsin. For éir na hána go rathir iarachtaí na cóthúilachtaí agus I gach an dún I 1860 Mario A is dícheanú é is chorú a ceann go London faoi mar atá feicil sa dáin seo. An tuaire seo is cásta sin bhide in Isa mo Chroidhe ceann Bhriain, Darla Williams ceapal gur sa 16 gur special poet to the Néill about Giolla Brighde. Ach níl an cadrih atar cosúléir go meisceil I gcorpas na náinte. Tá gá cháin faoi Bhrian leigthe ar Giolla Brighde agus iad san an dáig cháin atá ar marthain a chumse do winter I Néill sin Isa mo Chroidhe ceann Bhriain agus ceann eile ríige chunrathe ag chlán Néill. Okay, agus tá an dá cháin seo speisialta sin an éon dáin eile agin an tréimhse sin chumtha do winter I Néill I Néilchar. An dá cháin is luúthe tá agin don chlán seo. Lútar Briain in náta eile do chuid Giolla Brighde freisin, mar hampla chunul chuncas cluine Néill sin dáin faoi bhealachan ó Donal ag tagart an bhaint a bheith Briain leis an nua ag comparáide agus an dara chuing an chatha a churn sé ar Briain ar nóid sin alt dúbalta an sin sa struchtúr dhéanamh a sin go gcuirsaí gramadaí. Rága na cluine chunul sin dáin ar chonul ó Donal tá Briain lúta an sin a measc airtrí a cheann óin mar argúns gur acusin atá an nábh an nuachtar a measc chlán Néill an túisgurt agus a dáin eile ann tug thara rúmsa a rí chéile dáin chonul ó Donal a bhar go meisceil a bhí ina rí ar chinál chonul go meisceil ar 1858 go 1881 agus I ránta 16 agus 8 dúiltín Giolla Brighde don líomhan go raibh sé ag gréasa chinál óin I Néill beidir Briain ó Néill sa chá seo ag gcuine Donal ó Donal agus sean de dugan sin na fis go raibh Giolla Brighde mac chun Midhe mar cinlín literary wing mas míle ag fachtas Briain Néill an tíre ein tú faoina riocht ach fannéir ní bhar an ceantas na dáanta sin. Right, tá tagart a Briain Néill in náta eile ach a rís ní mar fátrún I dáin chomhaimse sin leachta carad ó chath Briain a cuma faoi acfrachach agus magnus ó cachan a bhar sacha ag gahan dún 1860. Deirtar gur bheith Briain an tarngartid, nó an tarngartach gom leisca an léach an tarngrioch is dói éad angach atá I gceistin sin agus go raibh sé an teachta gabhar ar na Gaeilge chun na Gaeilge a bhuaige as éireann. Deirtar fós Briain muna bheath is an á ní bhéad creach mar ó gahan. Had Brian not fallen to, no loss would have equaled that of O'Cahon. Is aisteach mulla níos airde a thuirt do dhuine seachas an pátrún ach seo sampla de gus a dáin seo. So cosúlatí mór idir deire an dáin seo agus bheirtítá ag deire Isa mo Chroidhe ceann Bhriain agus is ábhar spéise é sin freisin ach féic an deise gom é a phlé an neo.
Ní stearnaí tá gáán a gin na lútar Briain mar eisiomnar de Bhrian I Néill, chun meán ó chléirigh sealbh éireann ag ach Néill de chorlach linneach ó Néill ach forbás I míle 5 is cumú marg fríos le fortacht éireann fi éilim ruúd meach thorlaigh I Néill cheanard forbás míle 6 okay, agus in round trug sa dó der sé céadéacht gal de Ghaeilge Néill Crownus Chraive Bhriain, the first foreign slaughter of the beautiful dynasty of Néill, a tree above the branches of his race. Agus déananig Giolla Brighde don trocht dó seo freisin der sé gur bé Brian ó Néill an chéadine de chuid I Néill a forbás de lábha na sasnach náid de lábha na luchanach. Tá dáanta eile a going a cumad de fáitiún ó chlanna eile mar hampla, I tara rút a bheith bhorchaigh na dul ó chofaigh an chalbhach me margad I crothúir éilis in Bháile nói. Nuan an fila liste de na léachar Ghaeilge bharigh na gal na Sasnig iad. Well, gom leis a bharigh na galíd agus ní dhearann sé idirhealú luchnig go Sasnig sin fí mar íon éidir a chuide ceann Briain agus seans go raibh iad mar bhúna aige. I lachrán a seaigh der sé is sé vanva de bhíoch sin Briain no go darla hitam. Had he not fallen, we have been in possession of Banva a reached tá the tauchi na héireann ag bra an duine seo Briain ó Néill agus ní chéile hit gafod as a chéile. In trúach sin a chin Chroidhe Cheann mac chémas mac Geralt mac le dasúin trachtar Bhriain cacha an dúin agus an teachtar bhás Briain Bhóroimhe sa round ribe sin I á gangal de chéile a reached. Dá eile tá pasbuk níos cála teasta éras an aspáin, an sin marna le fearil ó machhard ruúd O'Donnell ó thugan na níomlíana nói agus déir an fila fhí Bhriain chacha an dúin an sin gur tug a amsir is a einem. He gave his time and his life a cosint éire. Tá comparáide idir a Briain agus éis nói mar nói sin an céine bhí lecha éiad roiig. Ach, lútar Briain Bhóroimhe freisin it's around díreach ribe sin a ríist chur béim an gangal idir an bhirt. Is cosú mar sin gur finscéil náisiúnta ann héin a bhrí Briain ó Néill freisin. Is nach fíorbéidir don rátas gur bheith Briain Bhóroimhe an tardrí deirigh aithníoch mar léach náisiúnta sa dá. Okay, so beidir gur féidirling súil sách sciupaí a chahab struchtúr an dáin se, mar denim is dáin mór fada í seo tá 8 versus an omláin an. Okay, so má bhéidir tú éis sin fi 4 cílann sin go bhfuil hartar gáchéad dachas 4 lína ar fad sa dáin se. Okay? So clúbhíonn sé annach topicí. I dosach cuioin an fileach bhfuil ceann Bhriain in éigmis nach bhfuil chorp omláin is mar sin achraírí de tarlú in TAIRBHE. Labhrann sé lachúlacht bhíolatocht chomhrá an dúra agus fíra flathúgan, an bhfuil a léirinn go bhfuil rí ceart I bhaim ar an tír, agus déanaan an fila íocht míniúthart ar an bhá go chailú léachmór mílete mar Bhriain I gas. So tá liste de leiscéilte beidir a bhín an sin. Caithfeann sé abras freisin, chuann sé Milán, chuann sé dúchláán fa dhia agus an sin chuirte Briain a comparáid le sean ardaige éireann a hit I gcuine an gháil ach eisceocht ag Briain mar lumen tuisce mar gur bharigh na Sasnig. Right, tágann sé tamil freisin chun béim a legan ar bhúna cheannéil óin, is der sé gur bé bás Briain díaltas na múna sin, go raibh a niir sin férig a crutha acu leis an rathbhí or ribe sin gur bé seo an bhfuil chun an díalta sin agart. Okay? Tráchann sé ag deire ar uig Bhriain in éoch le Briain Bhóroimhe in TAIRBHE, agus sin tugann sé dáte agus réim Bhriain lútar dáta a bháis is dáta a réimil an céad bhua I Aoidhe. In níos sin feimid iargóach sé sin ranta do chéine nach iad an pátrin iad duna tíornaí eile chailú gahan dúin. Sa rang dearnach an sa dá rang dearnacha tá iargóach ann do Bhriain agus iargóach do Brighde agus é seo an tain iargóach atá agin do Brighde ó Giolla Brighde a eicimid las mu dá chánta religiúnta. Right. So, a reached an tábhar go go tá a chaman a gin ná tagad do Bhriain Bhóroimhe, so it's few doing better our habertí Bhriain do Bhriain Bhóroimhe a gorpas an dáin dhéirigh. Is dóling ar fág gur minic úsáid ach sean farsan na starúla ná miúta sóliaachta leige ortha gur ardríthe éireann iad mar eisiomnáirí nó chéile comparáide an nuair sin.
In a masisiú tá lehétí Cormac Arts, tá chun cé cathach, tá Néill freasach agus an nóid tá Briain Bhóroimhe. Sin tuiscin discussanta ná gur bé Briain Bhóroimhe an tardrí deireanach a úsáid mar chéile comparáide de hiarníos na máníisina deireanacha. Ach tá cála le déanamh sin pí beag freisin. Tá dáanta an cínta a hagraíonn de ardmhaithe le freasúra sin ardmhaithe a tháinig in níomh Briain Bhóroimhe, mar eicimiisios tá tagartí agin dochant in a lúta ardmhaithe chuid beag a lua. Tá an difritá an seo mar eictúid sin bhuairí ó cruthir nach na dáanta sin na cásna sin, tá siad scrífa a fátrún ó chlanna na náardmhaithe sin. Tá náid sa bhfuil bhuairí ó cruthir lúta feicimid gur éiad meach óhan ó cruthir sin an pátran bhí ar an dá sin. Mar a ggéine tuirlach agus martheartach ó Briain, feicimid gur cumú é sin do chuoine dá slucht tuirlach ó Briain ara mar hampla nó dunacha ó Briain agus an ceann ag deir sin mórcheart ó Briain ardmhaí éireann is do chunacha machúna a chumú é sin tíorna corca bascin iarthach is dói West corca bascin agus bhí sin mar chuna de chlucht an bhóricheartig chéine. Right? An rud a dhealaíonn Briain Bhóroimhe bhuathú seo ná gur úsáid é mar chomparáid de fátrún is cuma cén chlán d'ardmhaithe agus feicimid sampla de sin bhil. Mar sin mar lua mé an rud a dhealaíonn Briain Bhóroimhe ó ardmhaithe is déirní ná gur úsáid chlanna eile seachas a chlanna hain é mar eisiomhar. Ach ní mar sin a bhí sé riamh. Má arachmid go béir ar na dáanta na lúta Briain Bhóroimhe sa trí déag, feicimid gur bé ísam chuide an chéad ceann ina bhfuil sé mar eisiomhnar nó mar chéile chomparáideach bhultach do dhuine nach bail chinne é. So seo mar eicimid an liste seo níomh ísam chuide ceann Briain, ní lútar Briain Bhóroimhe mar eisiomhnar bhultach ach amháin i gás bail chinne Briain. So feicim tú na ceithre cín an seo go leis go bhainm a chompáin chlán Briain, Tábhad thugam crit mar ríg, Tábhad cébise a bhoraic agus dartrí ahol tré choileh. Is do bhálcanna Briain a fád iad san seo. Right, an cé dá in na riire go leis na bheicimid Briain Bhóroimhe mar chéile comparáide nó mar eisiomhnar bhultach de fátrún nach dá bhuna é ná iad na chéile ceann Briain. Ní hamháin sin ach ní séintear is ní catar 1 áras ar cheart a Briain Bhóroimhe nó ar a chlisteach mar bhí ar éireann ina riire a bhallart atá fíor. Mas tús le troch nua é éide mo chuide ceann Briain mar sin ar úsáid Briain Bhóroimhe mar eisiomhnar, is can sé pasbach áras ar an méid a dúirt Eleanor Naftner dúirt she in literary style, bardic poetry shows as a whole no epochs or tendencies. It is a flat table land stretching from the 13th to the 17th century. Seans má go léir seo gur féidir fashion nua a hachtasteach de hondíoch agus a leathnú waid sin. Right, is féidir gá categóir a dhéanamh don na tagartí de Briain Bhóroimhe in íse mo chríocha ceann Briain. Tagartí folasacha nó exoteric agus tagartí nábhil olasacha sin tagartí esoteric mas míanamh. Tá chéad tagart olasach le Briain Bhóroimhe gom leis go tá sé feiceáil ran sa seacht an sin. Titim a bheith is bhorraigh ag glóin tairmh a bhric tolchaig, Briain is a hailach haglach gom leis go fi hertz, is fin tavrach de chraskirts. Where Murcha and the sun fell was in speckled Fiontar of the dewy hillocks. Brian and his household were under the weight of battle, and the warrior band of Trevor was overthrown. And shocked to Taggart to hit him Briain Bhóroimhe a gachún Tarav, snasala list of fada the rihe a hit igwine na lochnach Maria. This all in Giolla breeds of Machamia, ein ri yegs and umlan, quid vativ nar hit gach necher, ach gachian hit nie ocht mil nie in a plane come nishkal ochgades hit er igwine an gal. Is similar they fresh and goluter Briain Bhóroimhe and shaw nie sra the ardrie de clown Néill no Néill ni hielach. Is weder of we've gone stroll break will Giolla breeds and shaw ik leeru Briain Bhóroimhe maar re glistenoch era. Tamation the feckle freshens to dar lateron nor hagen shade to arm Bhriain mar fian tavrach i.e. son an arm Bhriain agus arm tavrach no must mean arm heron.
Okay, tá sé simú freisin go dúiltar chuirsís omlán bhás Bhriain ach a gás na nílach ní lútar ach nanam nílach name-checking go bunúsach déinte áir sin. Okay, an dara tagart olasach atá agin do Bhriain Bhóroimhe in áit ná Aoidhe in ard wacha náit in choú é. An taobh ó chuad an aglis atá gceist chéad lína mar sa lína ribbe sin deirte gur éileach go Briain ó Néill don taobh ó chuad an temple freisin. An don hain Bhriain Bhóroimhe is temple tuid Briain ó Néill ilich arm ruith fada siar ó chuin chava is a bhuin re Bhriain Bhóroimhe. Bhriain Bhóroimhe in the Church of the North, Briain ó Néill of Gaeilge of the Red Weapons, the descendant of Ceann of Cava is well to the west and his feet face Bhriain Bhóroimhe. Darhín an chuirsí seo a mébetá ráid I Dublin Annals a bhín Fallon agus cafa beidir clúna TAIRBHE freisin fés a cahar. An Darhín sé gur éileach ó Bhriain Bhóroimhe ar an taobh ó chua den temple mór an sin. At Rowan seo an chéad tagart atá agin don áit inar éileach ó Briain go sunrach in ard wacha agus breanin sé an mhuimh. Breaking she comes from we egg dagmar or be in the middle. Unfortunately, there are no later references to the tomb, or no typically mission of fear. Chance could have on table who then Agus with the relic Midhe a v in nard bacha achbedeshigums at nismo play a universion bowel biog. Okay. And this is feel better our the taberty nav also the Bhriain Bhóroimhe dawn. Okay, Doc Young atomic on the play is taberty either rain. The whole votive telephone I cogus Gaeilge galaf sin an séir sin on éanamh hísteig nó go luath on dara hísteig ina bhfuil tracht éachta óra Bhriain Bhóroimhe I gcuine nó lochamach. Okay, agus is sin atá cuidmha den tradiisiún timpeall Bhriain Bhóroimhe bunathe. An héad sampla nó round fés cuaig an sin ina bhfuil tagart a bhean a bhí in éireann a hiúil gan dechart a leid marall ar an slí agus an tord a bhí tíir trí jaarríal Bhriain I Néill. Okay? So the imóch ban for Bhriain ó clíomh chalan go chórt líomh siúbal gríosal is gráin liom ó de chaid cum leis gal éine ar éireann. Under Brian's rule, a woman would have walked from Steve Callan to Court Leave. Traveling amongst the Irish is horrible to me since the hero of Ireland has departed. Ach, muí bhí sin a chorú ile Bhriain Bhóroimhe freisin agus Gaeilge galibh. An sin deirtar marall jaarú Bhriain Bhóroimhe bhí ban anán a tír a hiúil le fáine óir ar aslas. Tá gan slád gan sáró a dhéanamh orthaí. Okay. Ní hamháin sin atá an vótíh chéine le feiceáil I dtachtar Bhriain Bhóroimhe in anala ulas a bhliain chun leis go 1906. Okay, and it's remarkable that Slieve Cua has no troop, that foreigners do not row around Eisenach, that a lone woman crosses Lucher, that cows are without a herdsman lowing. Okay. In anno nach Luther and Bhriain Bhóroimhe an Shas Votiv is lyric will comparáide a dhéanamh ag an bhile it a réim Bhriain Bhóroimhe agus réim Bhriain Néill. It's rud Harveh simul agus eisceochtúil an sample seo freisin. Fille ag Úsáid motíf atá fáil a pí litríochta eile chunéach go comparáid le pátrún na litríochta sin. Is féidir rud Harveh chéilchúiseach mar sin a bheith geisteis le haach chuirsáil motífna ach níochan é aon sampla in áid eile cosúla sin. Déidir sin a ríist sa dáin seo áfach. Tá motíf eile le fáil in níos mar chuide ceann Bhriain a bhfuil cosúlachta ládra ag go leis go idir é agus cogus gcuidhil Gaeilge. Ceann na míomhúntáistí a bhí ag Briain ó Néill, ceannas na leiscéalta atá ag Giolla Brighde mas muoinmh ná gur frid sé héin is a arm gan éide nó gan armór sa chap mas muoinmh. I gcuidir nach leis na gail nach a raibh éidir níos fearr orthú agus mar thura ar sin chéile. Tá cuid bhá starathe tar éis ghlacha leis an versa seo mar atá sé. Dirt Peter Harmison, even after almost a century of fighting against Normans, the Irish were described as going into the Battle of Down in 1260 wearing silk shirts in contrast to the ironclad Normans, which could suggest that even the Irish were not generally wearing luarach shin coat of maillion, no breastplate, no coat of mail. Dirt John O'Donovan freshen Gurgyarvik and Mation of Raw Ger Haraldus Cumbrensis. This confirms Heraldus' account of the Irish mode of fighting. Moreover, they go into battle without armor, considering it a burden and esteeming it brave and honorable to fight without it. Okay. Ach, the chance níos láidre.
Gemanan an verse sin an bond danshin, Guisha bunha chugad Gaeilge galaf. So chugad, tugtar Kershis arm is aid in the local noch, okay? Agus an sin is arm is aid in the Gael. Agus the baim these loids chaheide valjoch na noch goders noch the leinte srol na Gael an seo, okay? Níl mór an seo idir leinte, laverde, landerde, lúverde, trehulige, gomnesgel, kuene, kweve, kneskale, kungat na Gael, sa chugad, gomnesgel, agus gomnesgel leinte chaelrol arm in Néill I gatha an doing. Is má seans mar sin go comparáid eile sin idir Briain Bhriain agus Briain ó Néill ná léirí ceart chuirsaí caihéide nó fiú chuirsaí mílte le linne sin. Ní amháin sin ach chunig fili is scéalathe an séú híiste go raig an comparáid a bhí le feiceáil idir Briain Bhriain agus Briain ó Néill sa round seo nó sa versa seo. Tá lechrán den scéal sin le fáil I cach clúna TAIRBHE. Agus feicmid an lechrán chéine in Úsáid chuirsis I dhéanamh ar Briain Bhriain I cach clún TAIRBHE an sin. So go féad an dul siar. So feicmid an lechrán ladrum ro chuirsa don chas Ghaeil agus Ghaeil tábhrach leinte chaithróil faoi chlun gcuin is Scoil in néimhreán irin. An rud atá I cach clún TAIRBHE leinte chasróil híal chuin is Scoil in néimhreán irin. Okay? Níl an lechrán le fáil I ngach legan den scéal ach cuidbhá láithríomhní a bhí ag dul timpeall chiaí agus thuúbhain nó chun de chlár san nachta híisteig. Is dóigh lumsa go pásanna gur bheith Aoidhe a bhainte, tus an teanga an seo a bheith níos nua chum leiscail ná an teanga atá in níos an bhfuil ceann Briain agus an sampla is fulasí beidir an lintacha sin críochnaíonn sé óra cogúsach nar a bheith sibh agsú bheimiis chum leis agsú le thulra déadach agus le léanta martá Sidán agé. Okay? So ach an pínta buinte gomsa nach cílann si seo go raibh sé le hand. A más loch léon na tíre gur tagart do Bhriain Bhriain agus gur comparáid na Bhriain Bhriain a bhí sna línta seo. Okay? Talarch dhéobh nach eile gom leis go do Bhriain Bhriain na Sidán ná round ceirteig. An níos tá tagart de héidir an frós text bóscrochta chugad Gaeilge galibh mar ag sibh an sin. Léironn se seo dúin nach é leisce go le bríide is cús leis an irid an tagartsaí atá aige don saothar sin, tá sé cilín hiding in plain sight, tá sé géirí cimneach is a chuin go sé ag tagart don saothar an seo. Ba bhaid leis go leis go bhaid leis is ólach go sé ag déanamh de dagartí seo do Bhriain Bhriain de aon gnó agus gné himúil eile an don seo seo agus combination of fidé ar ball. Tá ceist faoin dara tagart ní seo freisin tagartítar de Bhriain ó Néill mar recashel. Okay, Agus Darla Williams is the use of cashel here in connection with Briain is typical bardic exaggeration. Níl mé géirí beagas fiú a dhéanadach nírid an bhfuil comparáid ag an seo. Okay, an nó is all go chách gur bheith recashel teann na tedal a bhí ag Briain Bhóroimhe san éimi híisteig, agus fiú in iad ó ardíh ar na bhaint amach, hagar sé do hain mar recashel. Mar hampla leabhar ardmhacha, nuair go dhéanann sé inspectimus is dóigh na cearta atá ag ardmhacha an sin, críochnaíonn an scríban an rúnaí is dóigh mas míle nó ar léan Mel suhan is dóigh an tam géir. Ego scripsi it is caluis perennis in conspectu Briain imperatoris Scotormi et quod scripsi finiuit pro omnibus regibus materia. Okay, I have written namely Calvus Perennis in the presence of Brian, Emperor of the Irish, and what I have written he has determined for all the kings of materia, i.e. cashel. Okay, maar there O'Regan Radel and Shen, the wording rather suggests that Briain considered cashel to be the secular equivalent of Armagh, the second pillar, as it were, of which Irish society was a whole to be based. So it's unnen Scoil Bhriain Scoil sin riocht chashel agus riocht éireann. Okay, so a bhfuil Giolla rán seo gurb unnen Briain ó Néill agus Briain Bhriain agus go bhfuil Briain ó Néill mar éire ag gur leisin an riocht chus Briain nar a chaibh sé an riocht ó winter í Néill san éana híisteig. No a bhfuil seans gur fád aige ar leabhart ardmhacha, agus nar bhí sé ag scríomh ceist himúil eile ba bhhailm sa phlé chumá. Okay? Tá cúpla comparáid eile beidir nach bhfuil có solar chéile agus beidir nach bhfuil có láidir, luan éide mo chuide mótíh a léirí nárthóg Briain ó Néill bó ó chlán bocht is nar scuis sé nar tháirg sé muoine mion nó taise hagart nuair sin.
So mar sin bó ficht ní tugas dá hiig Mion Haggart noch her Harig. A poor man's cow wasn't brought to his house. He did not violate a priest's relic. Okay. Cage locked, welcome, let's go. It's good enough with you from that multa each shoot come let's go. Agus Laren she ja real is Crawford the Green, name that on the bond. I wrote the symbol another Gachor each shoot come let's go. A curter a letna loch in Conquer Gaeilge. So my humble cage left and chin feckamids the local name is either band last as banyabo wits to the quid na maniabo vote would not yarn Brian my daughter and chin. Agus I should excrissa agus Scoil Miona is tashi the Néill. Agus tá sean go go Brighde grá gur chur Briain ó Néill mór sin I gcuine na glachta sí Gaeilge is a chur Briain Bhóroimhe sin nois a bhfuil an comparáide an sin. Tá cúpla cosúlat eile ann, so mar hampla I round tris a cart, go dtí round tris a sé. Gach duine a lútear go mnisce a luan Giolla Briain na háardtrithe a bhar a ní och géid. Tá siad in the fáil in cúpla Gaeilge Gaeilge freisin. So Néill Glundov, mar hampla flawn sinne, Meil Shachlin Machroni, Gomnesha Morhiarta McNeil, Hunloch McNeil, Vihig to Sheetson or Fad, the Feckle, Sedan, Agus the Feckle, and Coca Guerra Gala Freshen. To target Edit the Hat, Crave Tolka and Isa, Cat, a Lucer Kama, a Coca Guerra Galaf, Agus Target and Kama around the Craigus Shaft, the Voss Coning. Okay, Agus Lagter Honings Hugga, Grebay on Tres Dinner is Tohu, Brian B. in Erin. He was one of the 3 men most valued by Brian in Ireland. Nia le Brian about is Eilachu a freshen in Ireland, Vacha in Nia do Boss oil in Einoch le Brian a Gachlun Tarif. Around Fis a car, Ta Brian o Néill Lutzer mar Brian Brach, okay, Tre Inish Volg and Brian Brach. It's Anam Soft Hutchinson, last Anam Soft Hutchinson Asian of Bhriain Bhóroimhe Sedan. Not Coheim tradition Doncha, Agus Dante, yeah, Marhampla Talig, Hushacha, Clown Bhrian, a coma de Haig, Coilishka, Brian, and Dominis Tushka. Neo one shin, ach Marquit in the Herty, the Whimitra and Néill, a Luan, Giolla Briain, Midhe, Lutzer, Trotter, and Scris, Agus or a Rena Donald O'Loughlin, Ceann Chroidhe, I know Ceann Chroidhe, and Paulus, a whole Briain Bhóroimhe. No need to have it multiple shot, Kinsa, ach Fos, Tuggin Briain. Bhóroimhe chun cuine a ríist. So, Fechamid mar sin bhfuil Giolla Briain Midhe ag tarrant go tréin an seo Bhriain is star is hanchas dal cash go huscailte is go brúnda cumula a thuirt dá fátran Briain ó Néill in the Warmna. An ceist ná agus an ceist atá le chur ná cén fá around na Giolla Briain Midhe Briain Bhóroimhe mar eisiom ná the Bhriain ó Néill. Is came far and Gorev on Danar shot and guest. Either Taggerty Fossil Fossofa, it will Briain Bhóroimhe, Agus Taggerty Naval Sofa in the Rev, Taggerty Quail Hushofa, the Bhriain Bhóroimhe, Agus Don Nitshot at the Bonhair. Via hard to Eshin Lori of Clown Bhriain in Néill, who said a Giolla Briain mar comparáidí, agus Taggerty the Whidico, a date of the Reach Colina, mar Hampla, Taggerty the Néill Glundov. An Eshin Lar is irony bader Ardri about an Néill Shin, Rachdal sé Éinoch Talton in a Raim, Vunig sé Clown Néill, Commission and Ice Dagan and Tanam Néill in Anam Briain ó Néill, Agus Cailu in the Lochn noch Emile, Bhriain Nígate, Nídeg, in Midhe na Hinse, in Gilvainal in Malia Clia, Ach, Nar Hapa, Giolla an Desh Shin. Ireland se ceisna go háire a bhíine se an drogel atá fili de chuid winter in Néill Briain Bhóroimhe a lua mar eisiom náir a bátrin in ní ísa. Tá cuaig gán go se don nílig do winter Bhriain Néill ina bhfuil tagart de Briain Bhóroimhe in ní ísa. Ach níl ach dá amháin ina bhfuil compráid dhearfach le feiceáil. Okay, agus in dáin sin rúb surad an séad sa sir an seachtach istéig. Ní bháin sin ach tá tríán a dhéanam beag is fiú de riocht is de rémas Briain Bhóroimhe sa cúga istéig. Agus ceannas na fili atá na dáanta sin na Briain Midhe ar nó bheo ceangal aige leis an bhile is aigeine ó thaobh sluachta agus clinite. Godas lei sin tá fédáin ar fáil I bhí le fili de chuid I hánal agus asais go leis go do Briain Bhóroimhe go leis go ó ilí de chuid I hánal agus tá cuaigán as sin tá comparáidí dearfacha le Briain Bhóroimhe.
Ní base rate error attacking an seach an nuir martá build nach an lean céine dáanta den nílig gorpasadín agus atá de hónlig. Tá céad san ní agin de winter I Néill agus tá céad fis a seacht agin de winter I hónal. Okay? Ní sé dechar a bhíine se go raibh éileh I Néill ardréig, bhíine se go raibh sé bunathe an dhéanalach, bhuaigh siad sin go raibh siad síolatha ó Néill Dundubh agus bhaidh ó Néill ní Gaeilge. Okay? So da mé rud gur raibh siad ag géirí ahananta chuir do riocht Bhriain Bhóroimhe beidir ag baint bán dá Néill is dói. Agus beidir go bééis sin an fáil go raibh juggle ilí in iad mar chuide ceann Briain Úsáid mar comparáid. Ach, mas fear sin, caitheann go míad a ceiste chuir céim fáil go raibh Giolla Briain géirí Úsáid mar comparáid. Agus an raibh spruch eile ag Giolla Bhriain Bhóroimhe Úsáid mar comparáid an seo. Okay? Chuireadh mar hena féin go raibh gá leibhéal leis na tagatí atá sa dánseo de Bhriain Bhóroimhe. An bhéadach mar sin go raibh gá lucht éisteachta ag Giolla Briain freisin, go raibh sé géirí mar deirtear gá rá a rasling. Okay? So chuir sé seo ag smaoinemh me. Agus an sin smaoine mé ardmhacha agus an ceangal atá idir ardmhacha agus an Briain ó Néill agus Bhriain Bhóroimhe sa dán. Tá fíonn se an a léiring gur beant ag Giolla Briain amach Midhe le lucht lasathe creidirh sa tríú Usáid agus go háire leis an mráthair de minicroch méal páric ó Scoil a bhí ina aspagar ar fó agus ina ardmhasfog in ardmhacha sa tríú Usáid. So tá a caiinte seo ar nó ar na lasathe creidirh a chuú a bhaim ar an aglis inéan sa dara Usáid agus sa tríú Usáid. Ach tá fíonn se an mar ar tháin gur fearr chráifach a bhí in Giolla Briain mar sin hain. Tá mar lu mé an nuir sin dáanta religiúnta cuma ag a freisin. Ach léironn sé bá le lucht lasathe creidirh sa dáin deascas gach ile an túbhar. Nuair a labhrann sé amach I bhábhar na neachúna nó na taid mas míleh, agus cloch mór a bheith sin ar fáilfaoin lucht lasathe creidirh sa dara Usáid agus sa tríú Usáid. An chéad teangal le eicimid go sulir sa dáin idir Giolla Briain agus méal fáric ná sa dáin cathar is féile for phláin. Agus deir se an sin do ríomhar I rathfó Donal éirne san aric. Okay? Is a 1950 sa thugta tharla an ríige sin gábhíon rih ar ná hain, agus dar le Catherine Sims mórthaíocht réabhlód a bhí gceist sin, mar léironn sé duine cum leis le a bhainte I hónal á charma mar rí in ard aglis rathfó. Okay? Ribh sin bhí banis rí ag muintir I hónal agus tá chuir síos de hinál ar sin in topographia hibernica le Carolus Cambrensis agus bhí tréthe láidir pagáncha I bant leis an bhéiste sin rud a raibh an aglis lasathe ag géirí rúig chur éir. Okay? Is cosú go raibh go meiscéil Giolla Briain ag ghlacha páirte sa fróise sin agus bhíoh go mbeadh go raibh aspagrafó I láthair chomá. So méal fáric ó Scoil ag an nuair sin bhí sé hain I láthair ag an riú seo as míleh. Okay? So a rís tá sé ag comhaidhrú na méal fáric ó Scoil le las na haglaise chuir a bhaim agus tá sé ag déanamh commóra ar an mana seo ina chuid filiochta. Ardioch méal fáric go thart aspag ardmhacha trí bliana in dhé sin, mí bharrta 1961, agus in 1967 go mbeadh is dói cum Giolla Briain dán ar ard aglis ardmhacha hain ceann fort éireann ardmhacha an talantá ir. So dáin sin muintir gur bheith ardmhacha ceann chathair na Néill, gur sin níos fearr nó níos úsa ná abhan, tábhar mas míleh agus go raibh páric agus go raibh páric pósta na hÉireann mar bu é rí éireann agus go raibh páric lúte I Darngrocht agus gur chuir sé rúig ar anmhine i.e. págánig sa chaile seo ach de an ná cín anmhine gail nó achtranig. Is simil freisin go cosú idir seo agus Darngrocht éiad angig ach págánig seachas gail a lútar an. Is tugtar mulla ar an ardachlis hain a bhí nuathócha sa bliain sin. Iirecht cínta tá ceappa ardmhacha a úslú th gachbáile eile nó fiú th gach aglis in éireann. Agus bhí spricbhaith lei sin ag an am sin, mar bhí áit agus stádas ardmhacha san aglis in éireann bhí sé I gcunsairt. Ó 1983 a raig bhí conspóid na aglis in éireann mar le príomhacht na haglaise, i.e. the primacy of the church.
I dosach go raibh éiliú go raibh díolúna ag ardóise baile clia ó príomhat ardhacha is géirigh ar an gcunspoitin I míle gach ag tríteig nuair a thosaigh ardóise baile clia ag úsáid title an phríomháil the title of primate. Bhí chunspaid comór sin gur chuir fiseachán ar bun sa roimh I míle 2023 mar ag an buinte sin bhí trí ardóise in éireann ag séanna príomhachta ardhacha sin ag ardóise baile clia, ardóise chaisiil agus ardóise thuama I gconacht. Bhí siar agus níor ann idir sin agus rémas béal fóra go scanal gom leis nuair a fuirse nó ar leid lig sé ar fuirse is cosúil bulla an bapa ag dearbhú go raibh príomhacht ag ardhacha. Nói is as an gunspóid sin a dos príomhacht na hÉireann agus príomhacht ile éiring atá le feiceáil sa látáinneamh. Ach seo mar bhí ag mar chúra ag an dán ceanfort éireann ardhacha agus míle sé freisin frá go raibh an file ag gur ardhacha a úslú ar gach baile nó gach aglis eile. Ní bhain sin ach bhí Tomás ó Fioch go nuair bhí sé scríomh in 1963, bhí sé de term go raibh na hiarachtaí a bhí ag bailthe clia príomhacht na hÉireann a fháil gur sé mar chuid de achtas ag aspig anglo-normanacha go scoil agus ag rialtas hasanna smaachta ghlacha ar an aglis chéile. Is dóigh go féidir rá gur cogad Gaeilge regala na haigise a bhí an sin. An ceist tá mise a chuann sin ná rud go raibh sé mar chúra ag ceanfort ar an ardhacha, bhí sé mar chúra ag iadamach chuide ceann freisin. Agus a míanann sé seo an fág go raibh Giolla Brighde ag géirí Briain Bhóroimhe, cogí Briain Bhóroimhe ag géirí ítan na lua agus ítan a cheangal leis agus a cheangal gom leis an aglis a chuirt chun chuimhne. Okay. So better gur féidirling breanú ar na tagartí atá in is a chroidhe ceann Bhriain agus ardhacha. Okay? Agus tá tagartí nach bug. Now, ná darting is go leis go raibh go bhfuil eilecha Bhriain I Néill hain go sé mar phríomh ábhar buartha an ile. So tá céad seach rang is dói an chlochas mótar fáiltrín Giolla Brighde ná go bhfuil ceann Bhriain inis eilecha I London agus nach bhfuil sí inéanacht lena forca in ardhacha. Around the sé fecinn tú til Giolla Brighde go mbeadh deis ag Briain ó Néill aisirí a dhéanamh in ardhacha in éanacht leis na holtaigh agus na chlanna Néill. So mar an nainachta in ardhacha ultaigh is an Néill-chacha I measc cloch ar glán Néill och nach anna aisirí. The burials and limestone tombs of the others are in ardhacha. MHACHA, at last, that his resurrection will not be there among the tombstones of our clown Néill. Okay. Ní honna sé seo sa rá nar eilear chu corp Bhriain in ardhacha haisbán mé round níos tuiscadí a léirí gur eilecha an sin ar go scoil ach banan an smíanamh seo leis an tuiscin agus tá le fáil in Collectio Canon Hibernensis I mes an 8ú híis gur bé an ceann an áid in the bhfuil an anam agus mar sin an áid a chuir ceann sin in áid a sé roií an duine. Tá ceann Bhriain tá sé London sa mar sin is an sin a meas na Saxonach a roií sin. Tá níos mó le rá ag an bhile an seo, muoin sé gur áid eilecha don na holtaigh agus de chlanna Néill atá in ardhacha. Tá butin beag is dóigh déanta ag Williams an sin ar aislinn sé ar glan Néill go clown Néill, chlanna Néill atá I gceistin seo. So ní sé caiint míall ar chlucht Néill chun dubh, go leis go sin an clown ina raibh Briain ó Néill mar chuide, ach tá sé caiint míall ar clown Néill ní díalach nine hostages, agus leis sin tá tú caiint míall ar Cineál Chonal, idir Chonal Cineál Owen, idir Owen, riach na mí agus brá ceanta sin hart fíomháile a lia. So tá sé an mhuiomhann seo go fearnach gur bé ardmacha an rélig is tábhachtaí I leach chuoin I túisceart tíre agus bud a dábhah sin bailthe lia, clúm bhíh nós túm in áid na leafingine I comparáide leis. Agus tá bunú starú leis an éomhlibh sin mar tá mátá pí beag ábhaile a gceist. Bhí rélig ríthe cínta ag ardbhachas na máis na nutha, Lúters na hanála go raibh cemeterio regum agus masolio regum ann sa 10ú híis agus a 9ú híis.
agus bhí tradiisiún fadú chus cosúil ag rith Ceann ón a bheith éilecha ann. So mar hampla crothúr MacDonald argur ó Lochlan, mar cheartach nach Lochlan agus tuile nach iad tá óscring ó na hanála gur an sin a éilecha iad. Beidir gur nearnú lagú de Ceann ar an tradiisiún sin starra hís déag, mar thosaigh clán Vic Lochlan agus bhí siad san na gceannas ar Ceann óg ag náam sin ná déananig darúd, cosig siad ag éilecha a gcuidríthe in nire is cosú, mar sin an áid ba chuire dálár ó na cóachta. Agus I know an table who had the sleeve galan ag an de dire. Éilecha Donald ó Lochlan agus Murcheartach mac Murcheartach ag Lochlan go leis go in nire agus an dara duine an sin éilecha é is a dubhreachtas istói in ar lachlis chura an sin. Okay? Ach éilecha Briain Néill in Ardbach. Okay? So bhí an ceangal idir Ceann Owen agus Ardbach bhí sé deisithe a ríist le in a éilecha. Agus ní holding go beacht go fearnach céh bhí daradan sochra sin, daclán í Néill a goras nacht le ceann Vic Lochlan, dag siad níos cuir de Ardbacha, agus seansgurbéis sin an fá gur éilecha Briain an. Ach, tuige nachneach ard aspach Ardbacha sásta gur ardrí eile Maria éilecha in Ardbacha a ríist, rud nar hála ó bhás a bhar cheartach Vic Lochlan. Bhór an bua go a bhí ag ard Ardbacha go da chuid bulscoireachta hain agus da chuid éileh ar ardstad na Helen Aaron da bhéadach sé ardrí Aaron a chur in a relic. So, the emergent smín beidir in an ggóthaigs in a rachu an dáinse. Sans go racha é tamama in éilecha Bhriain freisin. So, seans go raibh an tard aspach hain a láthair is uig Bhriain í Néill agus úna na ríthe eile le feicil thar timpeall an mailecha. Meárítar don slú an sin na MHACHA is na mór úsle tá chur sa relic, Briain ó Néill, Briain Bhóroimhe, Morchad mac Briain, Cunning na Paul a chuid Ceann Ólam is í Néill ní Giollach atá ar fád lúta sa dáinse. Okay? Seans gur bhór ag an ard aspach an sin a chainte ar thugad Gaeilge galamh, chuga a raibh ar hain a tréid mar lu mé níos tuisce. Bhór ag a freisin an bhéim a chuirtear ar Bhriain Bhóroimhe, ní hamháin atá éilecha an sin agus a raibh tlútheangal ag Ardbacha leis an nuair a bhí sé beo. Bhór ag go leis an bheith a leagú ar bhás is ar éilecha Bhriain, chuoinnig an is a rís gur tógú Briain ó bhaile lia ó chlúntarmh an dóise sin a náid sa cháise agus éilecha é in Ardbacha. So trim leidir tucha ag ardrí an Bhriain Bhóroimhe da átha lia I bhábhar an phríomhá a bhí lonathe in Ardbacha an sin. Bhíoch cóir de leidir príomhachta an sin gan ábhras ar de. A tá stádas Ardbacha le feiceáil sna ríthe ar fád a lútra an. Tá dáanta eile agin a bhfuilin mar hampla clún Vic Nós as na ríthe tá éilecha intiise, mar hampla a relic léach leithach féin agus cathair chiarán clún Vic Nós. Tá dáin eile agin seanach le relic agus sa dáin sin agus go méid tá prósteix seanach sa le gan freisin ní féin dardaíonar sin. Deirte go raibh pásanna mórathe, pásanna móra starúla agus mitasóireachta go raibh siad éilecha I ngach ceann de cheann riachta na hÉireann, so tabhar trochan afna gur unad éilecha iad. So an dáin seo beidir go siad Ardbacha a chur ar chóchéim leis na háitin sin na óscionn le listáil a dhéanamh ar na daoine a bhí éilecha an. Okay? So dar an hain, nuair smínú ar málachan sin beidir bhí bailithe timpeall ar Giolla Brighde nuair bhí sé grech, nuair a bhí bard leis ag grech an dáinte an chéadúir, gur siad a géisteach leis. Agus is dóigh gur ar chlúsa Cheann Néill agus ar chlúsa lucht léin na tíre a bhí focail Giolla Brighde díreach an sin. Bhí na comparáide le Brian Barú, bhí na fearachí stara, bhí si fad tugadh an cíine aige. Agus bheadh sé nán a bheabhrú don na daoine bhí a láthair an ardcheangal a bhí idir riamh na hÉireann agus Ardbacha agus mar thura ar sin bheadh sé nán a bheabhrú dóibh an stádas atá ag Ardbacha thar éon aglis eile a bhí sa tíir sin ag go ná. Súdagam nar chamé an omcha amar ar sin ach sin dír me smínti a tagamsa ar an ábhar sin agus gur míl magaí ast éisteach lam an sin. Go má Trevor gur magad.
Tá town beganin gawn ish the Néill. Oh, go on, No, tá tú ceacail ortha for me cúpla téas a ghaoine rá gribhar I macht agus ní nechar just ó heh ceistens mar sin den neadam mór an ama gin. Ní go mar bhaile den a bhain beidir ceiste chur nó bhfuil éon ceiste géan duine. Da bhéta an scáilein a chur sin dítan daoine eiscintin sin is go bhfuil éon ceiste géan duine an sin. Ja, kom er Scoil a fáric Dine sé gur a ddíach ceispeal go chuidir tá an seo fós Trevor bhí sé sin Ceann TAIRBHE sever an tú fásála sin ceiste ridum hain maite le Briain Bhóroimhe bhfuil seanta behan go raibh sé tócaí mar deartha mar eisimláir nuair a ran le Giolla Brighde le mar eisimláir go Briain. Sé sin an grás sin an meas na bhilí nuair a bháin tócaí mar deartha go an luochra mar fríomh eisimláir tá go leor eisimláir luite aige. I gás teasta éras in Spáin tá dú séasar luite. Agus sin an príomh farsa mar deartha. Agus níl samú sé sin in dá eile charlú tá teasta éras in Spáin déanamh go man í sé ach measú in sin measú ar bheith sin an chúis nach bhfuil Brian mar deartha mar fríomh eisimláir in áta eile. Dín sé sin tá sé sin mar deartha ag Brian ó Néill. Well, tá sí an talam céine tá gceisce na sinna a fágan leis go bhfuil rálimsa gur úsáid sé mar eisimláir. Ar bhíonn de cheiste a bháilte pónam? Tá an fá gur úsa gur rána sé Briain Bhóroimhe Brian agus hí Brian mar anam bhí seo. Ní dúirtú nach bhfuil Briain Bhóroimhe le fáil ina dhé sin mar fríomh eisimláir. I meas na Néill, I meas na Néillach, mar fríomh eisimláir in dá eile. Bhfuil seansá an tuis go bhfuil sé a dáin se le Giolla Brighde mar fríomh eisimláir go ruirt na Philly well ní féidir é sin úsáid rís tá sé más eisimláir ceartta mar deartha mar molla ceartta ní bheith duine eile an duine céir. Well, bhain sin fearna go leis go beidir gur míhiiscin go leis beidir nach sí soléiris don ach tá annach chuid samplaí againn do ilí ag banú sa as Briain Bhóroimhe mar eisimláir in náanta eile an leis ní ísam a chrí ceann Briain sin ísam a chrí ceann an cé ceann. An bhfuil mé gur rán sin ná nachfuil sé chuteinte in néchar I meas dáanta a cumú do winter I Néill an sin. So sinna fá go raibh drogul I meas winter ó Néill Briain Bhóroimhe a úsáid mar eisimláir fós in dhé ísa agus an bhí drogul ar ribhe sin. Ach cínta go leis Scoil is dóigh gur chur tam cínta gur chur Giolla Brighde tús le trocht an seo. Agus fecintuation mar hamplas na dáanta eile na lúta Briain ó Néill ina bhfuil Briain Bhóroimhe lúta díreach ribhe nó an éanach leis. Greibh sé marall ar an obair rinne Giolla Brighde an seo gur éire leis an bheirt Briain ó Néill agus Briain Bhóroimhe a cheangal in intin na bhilí agus greibh sé de géirí a hampla a leiniúint na dhé sin. Trevor gur bhí a maithe Mé go tá WhatsApp. Salmat.